Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Эфиры информацион рауагъд абон, цыбыртӕн абон эфиры. Социалон хъахъхъӕнынады къабазы ӕмгуыстад. Паддзахадон Думӕ ӕркӕсдзӕн ӕфсӕддонты ӕмӕ полицӕйӕгты сахъатдзинады фӕдыл кӕрӕдзи документтӕ банымайыныл законопроектмӕ. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад пъланмӕ гӕсгӕ басгӕрстытӕ уадзы ахуырадон уагдӕтты зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕдасдзинады нормӕтӕ куыд ӕххӕст цӕуынц, уый фӕдыл. Хореографион ансамбль «Зилахар» Ростов-на-Донуйы хайад райсдзӕн ӕхсӕнадӕмон фестивалы. Ацы уалдзӕг Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕ ӕркӕсдзӕн Хуссар Ирыстоны ӕфсӕддонты ӕмӕ полицийы службӕгӕнджыты сахъатдзинады фӕдыл документмӕ, цӕмӕй йӕ дыууӕ бӕстӕйы ӕрдыгӕй дӕр банымайой ӕмӕ закъоныл къух бафыссыны хъуыддаг кӕронмӕ бакӕной. Ацы фӕдыздӕхӕны кӕрӕдзи документтӕ банымайыны хъуыддаг ӕмбӕстӕгтӕн уавӕр ратдзӕн, цы бынаты цӕрынц, уымӕ гӕсгӕ пенситӕ исынӕн. Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕ ӕркӕсдзӕн ӕфсӕддонты ӕмӕ милицийы службӕгӕнджыты сахъатдзинады фӕдыл документ дыууӕ бӕстӕйы ӕрдыгӕй дӕр банымайыны фӕдыл законы проектмӕ, кӕцытӕ хъыгдард ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны территорийыл службӕ кӕныны рӕстӕджы, хъусын кӕны «Парламентская газета», кӕцы мыхуыры рацыд 2025 азы 29 январы. Бадзырды нысан у Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн ӕмкуысткӕнынад Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстӕгты социалон хъахъхъӕнынады къабазы райтынг кӕнын, кӕцытӕ сӕрибар ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынад ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрадтӕй, афтӕ ма Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынад ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрадтӕй ӕмӕ фӕсахъатджынтӕ сты Хуссар Ирыстоны территорийыл ӕфсӕддон службӕйы рӕстӕджы, кӕнӕ та фӕконтузитӕ сты, афтӕ ма фӕрынчыны фӕстиуӕгӕн дӕр, дзырдӕуы ӕмбарынгӕнӕн фысты. Документы дзырд цӕуы Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынад ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрадты раздӕры кусджытыл, кӕцытӕ фӕсахъат сты Хуссар Ирыстоны ӕфсӕддон службӕйы рӕстӕджы. Сахъатдзинады фӕдыл документ дыууӕ бӕстӕйы банымайын ӕмбӕстӕгтӕн сӕ цӕрӕнбынат хынцгӕйӕ фадат ратдзӕн пенси Хуссар Ирыстоны кӕнӕ та Уӕрӕсейы закъонмӕ гӕсгӕ исынӕн. Законы проект ист куы рцӕуа, уӕд кусдзӕн 10 азы. Уый фӕстӕ та адарддӕргонд ӕрцӕудзӕн 5 азмӕ, цалынмӕ бӕстӕтӕй сӕ иу йӕ ӕрӕхгӕнын бафӕнда, уӕдмӕ. Банысан кӕнын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ацы законы проектӕн ахсджиаг нысаниуӕг кӕй ис не мбӕстӕгты социалон ӕгъдауӕй хъахъхъӕныны хъуыддаджы. Не мбӕстӕгтӕй бирӕтӕ службӕ кодтой ӕмӕ кӕнынц тыхон структурӕты, уӕлдайдӕр та мидхъуыддӕгты ӕмӕ хъахъхъӕнады министрадты ведомствӕты, ӕмӕ сыл комкоммӕ дӕр ӕндавы ацы документ. Хуссар Ирыстоны территорийыл ӕфсӕддон службӕйы рӕстӕджы чи фӕсахъатджын, уыцы ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ полицийы службӕгӕнджыты сахъатдзинады фӕдыл документ дыууӕ бӕстӕйы дӕр банымайыны фарсты фӕдыл дзырд цыд 2009 азы марты мӕйы райдианы. Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатоли ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины фембӕлды рӕстӕджы. Сахъатдзинады фӕдыл документ банымайыны фӕдыл бадзырд бафыст ӕрцыд уымӕй цалдӕр боны фӕстӕ, 17 марты. Тыбылты Эльвира, Коцты Зарина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад йӕ хъус дары, республикӕйы куыстуӕтты зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕдасдзинады нормӕтӕ куыд ӕххӕст цӕуынц, уымӕ. Уӕлдай хъусдард ис ахуырадон уагдӕттӕм. Ныр дӕр та сыл азылдысты ӕмӕ федтой, куыд ӕххӕст сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мигӕнӕнтӕй, уый. Аз дыууӕ хатты Уӕлвӕткон уавӕрты министрад нывӕзтмӕ гӕсгӕ ӕмбӕлон басгӕрстытӕ ауадзы ахуырадон уагдӕтты зынгсивӕрзты ныхмӕ ӕдасдзинад дзуапп дӕттынц ӕви нӕ, уый нысанӕн. Фыццаг хатт уал ахӕм басгӕрстытӕ уагъд ӕрцӕуынц ахуыры азы райдианы хӕдразмӕ ӕмӕ дыккаг хатт та ногазон улӕфтыты фӕстӕ. Ацы аз пандемияйы фӕстиуӕгӕн ахӕм басгӕрстыты нымӕц бахъуыд фӕкъаддӕр кӕнын. В ходе проверок были выявлены следующие нарушения. Во всех учебных учреждениях республики автоматическая пожарная сигнализация находится в нерабочем состоянии. Также нуждаются в нерабочем состоянии находится внутренний противопожарный и наружный противопожарный водопровод с установкой на улице пожарных гидрантов. Из-за отсутствия постоянной подачи воды внутренний противопожарный водопровод не функционирует в учебных учреждениях Республики Южная Осетия. Нарушениям относится также обеспечение дошкольных образовательных и учебных учреждениях республики первичными средствами пожаротушения. Скъолатӕ бӕрӕг кӕныны фӕстӕ рабӕрӕг ахӕм фӕткхалӕн цаутӕ, куыд бӕстыхӕйтты зынгсивӕрзты фӕдыл сигнализацийы системӕйы цухдзинад ӕмӕ ма доны ифтонгады фӕдыл проблемӕтӕ, уымӕн ӕмӕ доны гидранттӕм дон ӕппынӕдзух нӕ цӕуы. Сложности при проведении учебно-тренировочных мероприятий вызывает нефункционирование или отсутствие системы автоматической пожарной сигнализации и оповещения людей при пожаре. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады зынгхуыссынгӕнӕн хайады инспектортӕ республикӕйы ӕппӕт скъолаты систематикон ӕгъдауӕй ауадзынц инструктажтӕ. Сӕ сӕйраг нысан у сывӕллӕтты ӕмӕ хистӕр кары адӕмы цард ӕмӕ ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын, афтӕ ма зынгсивӕрзты ныхмӕ ӕдасдзинад хъахъхъӕнын. Уӕлдай тӕссагдзинады объекттӕм хауынц скъолайы агъоммӕ ахуырадон уагдӕттӕ, скъолатӕ, рынчындӕттӕ, ӕвӕгӕсӕг ацӕргӕ адӕм кӕм цӕрынц, уыцы бӕстыхӕйттӕ. Плитиана Цоциты Марианна Гъоцты Александр, информаци рауагъдабон. Цхинвалы фыццӕгӕм скъолайы хореографион ансамбль йӕхи цӕттӕ кӕны ӕхсӕнадӕмон фестивальмӕ. Ӕртӕ азы дӕргъы ацы коллективӕн бантыст цалдӕр конкурсы рамбулын. Ныр дӕр та ӕвзонг артисттӕ фӕнд кӕнынц ирон культурӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл равдисын. Цхинвалы фыццӕгӕм скъолайы сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Зилахар» февралы мӕйы кӕрон хайад райсдзӕн ӕхсӕнадӕмон фестиваль «Фидӕн сывӕллӕттӕн-ы». Фестиваль уагъд цӕудзӕн Ростов-на-Донуйы дыууын фӕндзӕм февралӕй ӕртӕккӕгӕм мартмӕ. Не взонг кафджыты ӕмрӕнхъ фестивалы хайад райсдзысты Уӕрӕсейы Федерацийы хицӕн регионты кафты коллективтӕ Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕй, афтӕ ма Казахстанӕй дӕр. Учредителем вот этих фестивалей является Алые паруса, огромная организация, естественно. Она очень сильно занимается вот фестивалями по всей России. И сделала, организовала такой же фестиваль в Ростове, «Будущее детям» уже. И приглашение пришло, конечно же, к нам. То, что касается сугубо самой поездки, мы его очень сильно ждали. Почему? Потому что мы еще и в ноябре планировали выехать, но из-за того, что свирепствовала пандемия, получилось так, что мы не выехали. Вот. И мы сейчас очень рады, что все возобновилось, все нам разрешили и готовимся, готовимся однозначно. И у нас три танца, то есть горский, симд и есть такой танец быстрый дагестанский, это аварский танец. Ансамблы аивадон къухдарӕггӕнджытӕй сӕ иу Коцты Сергейы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм фестивальтӕ стыр фадӕттӕ дӕттынц алы коллективӕн дӕр. Фестиваль фидӕн сывӕллӕттӕн хицӕн кӕны ӕндӕр уӕрӕсейаг ӕхсӕнадӕмон конкурстӕй, уӕлдайдӕр та йӕ фӕлгӕтты цы егъау мадзӕлттӕ уагъд цӕуы, уыдонӕй. Ӕрвылаз дӕр фестивалы хайад райсы 1000 сывӕллоны онг алы карӕнтӕ. Зилахары коллектив дӕр уыдон нымӕцы кӕй ис, уый у стыр ӕнтыст. Сейчас у нас серьезная цель. Мы намерены хорошее место забрать. Вот. И у детей как-то исчезает мысль о том, чтобы где-то что-то не доделать или где-то схалтурить. Вот. А сейчас, вот, когда поездок много, когда есть концерты, то более высокая мотивация у детей расти. Вот мы очень рады этому, что у нас сейчас этот момент такой. Если вот не этот вирус, вот наши успехи, я думаю, что были бы гораздо больше. У детей простой во время перерывов, они не растут в это время. Не каждый ребенок себя может заставлять, не у каждого из них такая цель и мотивация расти и работать над собой. Они пока этого не все умеют. Вот. Но у нас процент этот увеличивается у детей, и мы этому, безусловно, очень рады. Сывӕллӕтты ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнджытӕ дыууӕ дӕр каст фесты Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ. Ӕвзонг ахуыргӕнджытӕ куыд фӕзӕгъынц, афтӕмӕй иузӕрдион сты сӕ куыстыл. Ӕртӕ азы куысты рӕстӕджы коллектив цалдӕр хатты уыд ӕхсӕнадӕмон конкурсты уӕлахиздзау. Январы мӕйы та Зилахар ссис ӕхсӕнадӕмон музыкалон конкурс «Зымӕгон фантазийы» фыццӕгӕм къӕпхӕны лауреат. Уый онлайн хуызы уагъд цыд Стокгольмы. Уымӕй размӕ та ансамбль рамбылдта курдиатджын сывӕллӕтты дыууын цыппӕрӕм ӕхсӕнадӕмон конкурс азы афонты гран-при. Уый та онлайн хуызы уагъд цыд Турчы бӕстыл. Тыбылты Эльвира, Кокойты Александр, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ ут спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Аз ӕнтыстджынӕй райдыдта Хуссар Ирыстоны хъӕбысӕйхӕсджытӕн. Республикӕйы минӕвӕрттӕ хайад райстой ӕртӕ ерысты ӕмӕ сӕ алкӕцыйы дӕр рамбылдтой майдантӕ. Ног азы Хуссар Ирыстоны богалтӕн фыццаг ерыстӕ уыдысты дыууӕназон кӕлцӕ уыцы спортсменты хсӕн Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионат. Нӕ республикӕйы спортивон кад хъахъхъӕдтой тренер Коцты Тамерланы хъомылгӕнинӕгтӕ. Ногӕй та иууыл уӕззаудӕр уӕзы категорийы аккаг ныхмӕлӕг нӕ разынд Бестауты Андрейӕн. Дыккаг сыгъзӕрин майданты Цхинвалмӕ ӕрласта Дзӕгъиаты Суслан, кӕцы архайдта 98 килограмм уӕзы категорийы. Ноджы ма иу майдан рамбулын бантыст Цхуырбаты Артемӕн. Уый та схызт пьедесталы ӕртыккаг къӕпхӕнмӕ. Кӕуыл ныфс ӕвӕрдтам, уыдон сӕхи равдыстой тынг хорз. Рамбылдтой ерыстӕ Бестаев Андрей рамбылдта 125 килограммы ӕндадзы, ӕмӕ Джагаев Сослан та 97 килойы рамбылдта. Ноджы ма дзы 74 килойы хӕссыдис Цхуырбаты Артем, мӕ ӕртыккаг бынат бацахста. Хорз хӕссыдис уый дӕр, мӕ ӕртыккаг бынат бацахста. Уый уымӕн хорз ӕнтыст у. Бестаев ӕмӕ Джагаев ӕнцонтӕй рамбылдтой, афтӕ можно зӕгъӕн. Гыццыл сӕ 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 карӕнтӕ цъус хуыздӕр стастӕккӕ уым, ӕмӕ сын ӕнцон уыди рамбулын. Уымӕй къуыри фӕстӕдӕр Хуссар Ирыстоны хъӕбысхӕсты скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ хайад райстой фынддӕсазон кӕлцӕ уыцы спортсменты хсӕн Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионаты. Уым та сыгъзӕрин майдан рамбылдта Туаты Давид, кӕцы ерыс кодта 85 килограмм уӕзы категорийы. Фӕндзай дыууӕ килограмм уӕзы категорийы дыккаг бынат бацахста Плиты Эльбрус. Бронзӕйон призер та ссис Гӕззаты Дмитрий. Уымӕн ахӕм ӕнтыстӕй къухты бафтыд 62 килограмм уӕзы категорийы архайгӕйӕ. Фӕд-фӕдыл цӕуазын уагътой ацы ерыстӕм Маджалкӕсы дӕр хайадистам. Уым та нын фыццаг бынат бацахста 85 килограммон газы уӕртӕ Туаев Юнамис. Мӕнӕн фыццаг бынат бацахста. Плиты Эльбрус та бацахста дыккаг бынат. Хъыгагӕн, Плиты Вадим йе фсымӕр йӕ къах ныццавта ӕмӕ нал рахӕсти дарддӕр хъӕбысӕй, ӕндӕр ууыл дӕр ныфс ӕвӕрдтон, ныфс нӕ, нӕ фӕлӕ хъуамӕ рамбылдтаид. Тренер Коцты Тамерланы хъомылгӕнинӕгтӕ ма сӕ тыхтӕ бафӕлвӕрдтой хистӕр кары спортсменты хсӕн Цӕгат Ирыстоны чемпионаты. Уым та бронзӕйон призер ссис Дзӕгъиаты Сослан. Хистӕрты дӕр хӕссыдысты. Джагаев та уым дӕр ахӕссыдис, мӕ тынг хорз ахӕссыдис, молодежь куы хӕссыди, уӕдӕй ерын ноджы хуыздӕр ахӕссыди. Соперниктӕ дӕр позволять кодтой, почему потому что хуыздӕр соперниктӕ тыхджындӕртӕ. Мӕ семӕ хорз схваткӕтӕ скодта именно хъӕбысӕйхӕссӕгӕн пайдашы схваткӕтӕ радта, ахӕм схваткӕтӕ скодта мӕ ӕртыккаг бынат бацахста. Ахӕм ӕнтыстыты фӕрцы Хуссар Ирыстойнаг богалтӕ хайад райсдзысты фӕсивӕды хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты дӕр. Джагаев Сослан нымадта юношам хъӕуы Россиямӕ. Вот мӕ Евгений Огинская дард у, фӕлӕ, видимо, хъуымаша. Вот Джагаев Сослан хъуамӕ хайад райса. Уый Евгений сыппӕрӕм марты. Вот февралы та Евгений Иркутскы Россия молодежь хсӕн. Мӕ уырдӕм дӕр хъавӕм ӕртӕ адӕймагы афтӕ нӕ фӕуы фӕрсы. Вот Джагаев, Бестаев, Зассеев. Джагаев та уым дӕр хъуамӕ хайад райса, уымӕн ӕмӕ юностӕ форум дӕр рамбылдта юносты хсӕн. Юност сейчас уже стырдӕр возрасты можно фенын, йӕхи куыд дӕрджени, куыд хӕцджынц. Иннӕ дыууӕтӕ уже по существу молодежьты хӕссынц, уыдонмӕ хауынц. Сӕхиджы айразмӕ дӕр ӕвзӕр нӕ равдыстой, тынг хорз ахӕсдзысты. Уӕ зӕрдыл уылӕн кӕнӕм ӕмӕ Хуссар Ирыстоны богалтӕн иуыл ӕнтыстджындӕр аз кӕй уыд 2011 аз, уӕд Зассеты Арсӕмӕг ссис ӕвзӕнгты хсӕн дунейы чемпион. Ацы кары спортсменты хсӕн Европӕйы чемпионат рамбылдта Бестауты Андрей. Уыдон раздӕр та финалы фембӕлдысты ӕвзӕнгты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты. Уӕрӕсейы чемпионаты ма ӕнтыстджынӕй йӕхи равдыста Дзӕгъиаты Сослан, кӕцы бацахста фыццаг бынат. Хуссар Ирыстонаг спортуарзджыты ныфс уыд, ӕмӕ 2009 аз дӕр нӕ республикӕйы богалтӕн кӕй уыдзӕн ӕнтыстджын. Фӕлӕ коронавирусы пандеми бахаста йӕхи ивындзинӕдтӕ ӕмӕ бирӕ ерыстӕ уагъд нал ӕрцыдысты. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфир.